البارت الثاني من المحاضرة السابعة يتكلم عن two other specific diseases اللي تقع ضمن cardiovascular diseases. أول واحد اللي هو الروماتيك فيفر والروماتيك هارت ديزيز. بالبداية خلينا نعرف شنو الروماتيك فيفر. الروماتيك فيفر هو autoimmune inflammatory process that develops after pharyngeal infection with a group A beta hemolytic streptococci اللي هي streptococcus pyogenes. احنا اتفقنا انه الانفكتيف اندوكاردايتس، البحوث القديمة قالت انه اكثر بكتيريا تسوي انفكتيف اندوكاردايتس بالبارت الاول مع المحاضرة قلنا ستريبتوكوكس فيريدنس. انزين، هاي الستريبتوكوكس فيريدنس قلنا هي شنو؟ هي الفا هيموليتيك ستريبتوكوكاي كانت، وقلنا الستريبتوكوكاي مقسمية الفا وبيتا، مقسمية partially hemolytic وهيموليتيك ونون هيموليتيك. فالالفا هي partially hemolytic، بيتا هيموليتيك تكون، واكون نون هيموليتيك. الستريبتوكوكس بايوجينس هي من ضمن هيموليتيك، الهيموليتيك ستريبتوكوكاي يعني شنو؟ complete، سوي لي complete hemolysis للاريثروسايتس. انزين، هاي البكتيريا ستريبتوكوكس بايوجينس will cause يعني initially ordinary pharyngeal أو sore throat بالبداية. هاي كلش الستريبتوكوكس بايوجينيس تسوي لي sore throat. ورا فترة، طبعا عند الأطفال ورا فترة هاي الانتيجينز مالت البكتيريا والانتيجينز مالت البادي، الانتيجينز اللي موجودة على البكتيريا اكو انتيجينز مشابهة إلها بيمن بالبادي of the child. لذلك بعد فترة من انتهاء السور ثروت يصير عندي autoimmune disease، هي تختفي الانتيجينز مالت البكتيريا، يتغلب عليها الاميون سيستم، بس تبقى شنو؟ الانتيجينز مالت البادي. هاي الانتيجينز مالت البادي يصير عليها attack by the immune system ويصير عندي autoimmune disease. هذا الاوتواميون ديزيز يسمونه الروماتيك فيفر. اوكي، هاي يعني الستوري مالت الروماتيك فيفر. It predominantly affect children between 5 and 15 أو 5 to 15 years old، بين 5 و 15. الأطفال بين 5 و 15 هم يتأثرون بالروماتيك فيفر. Rheumatic fever may occasionally be followed by chronic rheumatic carditis with permanent cardiac valvular damage that appears to be immunologically mediated tissue damage, which may lead to fibrosis and distortion of the cardiac valves. Chronic rheumatic heart diseases. انزين، شوفوا هاي الروماتيك فيفر ما تبقى بس روماتيك فيفر، لا، تتطور علما الى روماتيك heart disease. روماتيك فيفر تتطور الى روماتيك هارت ديزيز، وبعد واذر يعني روماتيك روماتويد ارثرايتس ممكن، الجوينت، اوكي، او روماتيك هارت ديزيز على الهارت، وايضا يأثر لي على السكين مرات وحتى على البرين. اوكي، زين، من تأثر لي ويصير عندي روماتيك هارت ديزيز ايش راح يصير؟ هنا راح يصير هم اوتو اميون ديزيز، هو يسوي لي ديستركشن بيمن بالكاردياك فالفز. من يسوي لي ديستركشن راح يصير عندي ورا كل ديستركشن يصير عندي فايبروسيس ممكن، يعني الانيشيال functional cells not replaced، ما الخلايا الوظيفية الأصلية مالت الفالف مو هي نفسها ترجع، لا، وإنما ترجع شنو؟ connective tissue fibroblast اللي هي non functional. فهاي non functional ما تسوي لي obstruction للفلو،
مال blood in the heart. فالوظيفة مالت الفالز compromisation يصير بيه. اوكي، لذلك راح يصير distortion للكاردياك فالز، فيسمون هذا الكرونيك روماتيك heart disease. انزين، الكلينيكال manifestation of such disease شنو الكلينيكال manifestation؟ are so variable، هم مختلفة مثل الانفكتيف اندوكاردايتس. هم قلنا اكو الكلينيكال manifestation مالته بها variability that the diagnosis is made only if at least two of the major criteria are fulfilled. عرفنا الدوكي criteria for the diagnosis of infective endocarditis. قلنا should include either two major أو two and more than three, two major more than three minor، أو at least four minor حسب ما أتذكر. هنا قلنا هاي two major, one major and more than three minor, one major more than three minor أو five. okay, five minor criteria. زين، هنا الكرايتيريا for diagnosis of rheumatic heart أو rheumatic fever أكو major وأكو minor. at least two of the major موجودة يابا تمام، كل الماينر موجودة، إذن هذا rheumatic fever. two major و one minor هاي أيضا يسوي لي indication للروماتيك فيفر. الميجر كاردايتس بعد polyarthritis كوريا واريثيما مارجينيتم وسبكوتينيوس nodules. هذا الكاردايتس inflammation of the heart. polyarthritis inflammation of many joints of the body، يعني ماكو joint واحد. إذا صار inflammation of single joint بالبادي، مثلا الرايت knee والليفت knee ما بيها شيء، إذن هذا ممكن osteoarthritis due to aging process. okay، أو increased loading of the joint. زين، أما من نقول two joint right to left فهنا polyarthritis. okay، rheumatoid arthritis. الكوريا هي involuntary movement of the body. هاي involuntary movement of the body caused by involuntary contractions of the muscles الskeletal muscles. شوفوا هاي الكوريا، الشخص يبدي يتحرك لا إراديا. زين، بعد erythema marginatum. الاريثيما مارجينيتم هاي شوفوها الباتشز البينك تو ريد ان كولر، وعرفنا شنو معناه باتش، شنو فرق عن النوديول، شنو فرق عن الفيسيكل. زين، هاي الباتشز ليش سموها هسه اريثيما؟ ليش؟ لان اكو dilation للبلاد فيسلز ورد discoloration. ليش مارجينيتم؟ لأن المارجنز مالتها يعني ممكن slightly elevated ممكن. إنزين، ليش بعد شنو عندنا subcutaneous nodules. هاي subcutaneous nodules must come اللي تكون بالelbow. اوكي، إنزين، بالماينر كرايتيريا نشوف بايركسيا اللي هي يعني severe fever او high fever، يعني حرارته كلش عالية. ارثرالجيا اللي هي الجوينت بان. previous traumatic fever، عنده fever قوية. زين، raised ESR erythrocyte sedimentation rate، هذا التست. إذا صار بي raising معناته presence of inflammation. C-reactive protein أيضا إذا raised دلالة على وجود الانفلاميشن. انزين،
ليش هذول الدلالة على وجود الانفلاميشن؟ صراحة قصة طويلة يعني. ما اريد نطول عليكم المحاضرة. characteristic ECG changes. بالاي سي جي مدام عندي كاردايتس ومدام عندي damaged heart valves فممكن يصير changing بالاي سي جي values او changing بالاي سي جي readings. انزين كوريا هاي معرفين الكوريا movement disorder causes involuntary irregular unpredictable muscle movements. Disorder can make you look like you are dancing. The word Korea comes from the Greek word dance. كوريا معناته الرقص يعني هو يعني involuntary movement مثل الرقص or look restless or fidgety. زين Korea is a movement problem that occurs in many different diseases and conditions. زين هل انه الكوريا تصير بس بالروماتيك فيفر؟ لا تصير many other diseases صراحة يعني مو pathognomonic feature. pathognomonic feature يعني هاي الفيتشر او هاي الساين او هاي السيمتوم تصير بس بهذا الديزيز. بس هي صراحة الكوريا تصير many other diseases. A sore throat may be followed. احنا بالبداية قلنا sore throat followed after about 3 weeks by acute febrile illness with the multiple joint pain اللي هو migratory arthralgia. بعد 3 أسابيع من السور ثروت صار عنده arthralgia which leads without permanent damage which heals العفو without permanent damage in about 3 weeks. يصير بي healing بس ممكن يرجع. اي rheumatoid arthritis ممكن يصير. انزين وممكن يتطور ايضا الى rheumatic heart disease. cerebral involvement قلنا ممكن انه rheumatic fever تأثر على البرين causing شنو هي الكوريا ليش صارت بسبب الانفولفمنت اوف cerebral part. مدام صار اكو involvement للcerebrum اللي هو المخ اذا صار عندي involuntary movement. الانفولنتري موفمنت احنا سميناها كوريا. بعد شو يسموها سايدنهام كوريا. ليش نسبة هذا سايدنهام هو الفيرست scientist who described such condition اللي هي الكوريا. بعد هاي الاس تي سينت فايتس دانس. السينت فايتس دانس هسه هسه الدانس اوكي نعرف احنا بس السينت فايتس يا هذا القديس فايتس. زين ليش شنو السبب؟ هم قصة انه كانوا يودون الاشخاص المرضى اللي يصابون بهذا الدانس اللي هي الكوريا يودون للسينت فايتس وعلى اساس يعني بس هو نعيش او عايش يعني ميت او عايش بس يعني يكضون النعش مالته او ما ادري يعني يقرا شيء يعني يرجعون يصيرون زينين. هاي يعني خرافة. a characteristic crash erythema marginatum. قلناها عرفنا شنو معناته. واكو lung involvement مرات lung involvement. انزين subcutaneous nodules قلنا around the elbows. the most serious cardiac complication is subendocardial inflammation. أكثر شيء نخاف من عنده بالروماتيك فيفر هو هذا rheumatic heart disease. rheumatic heart disease وين يصير؟ قلنا يصير بالفالفز. الفالفز شنو part of endocardium. الفالفز part من الاندوكارديوم. زين particularly along the lines of a closure of the mitral and aortic valve cusps, resulting in the formation of fibrinous vegetation, later scarring, fibrotic stiffening and distortion of the heart valves. هو مدام اكو destruction الجسم يحاول يسوي healing الهارت destruction by what? by fibrinous and a platelets accumulation. زين ما يصير يعني replacement للبارينكايما مالت الفالفز. النورمال سيلز مالت الفالفز ما ترجع نورمال فشنو يبدلوها يبدل الجسم fibrosis. هذا الفايبروسيس يعني non functional.
فشنو يعطيني mitral valve ولا aortic valve stenosis. This is essentially يعني ممكن stenosis بس ممكن يعني يعني ما يشتغل كفالف. الدم يعني ينتقل بين الاتريا والventricle freely بس ما استكمل يسوي stenosis. This is essentially a mechanical hemodynamic disorder in which the defective valves may become infected at any time leading to infective endocarditis. يعني احنا قلنا بالانفكتيف اندوكاردايتس بالباثوفيزيولوجي هم يصير هذا الفايبرينس او الفايبروتيك لا العفو فايبرينس بليتلت كومبلكس اذا تتذكرونه هم بالبدايه تكون كون لي نون بكتيريال اندوكاردايتس. تالي من اجت البكتيريا because of bacteremia سمينا bacterial endocarditis. فهنا مدام اكو هذا الكومبلكس هم ممكن اذا صارت بكتيريميا ينطيني bacterial endocarditis. Cardiac failure can develop often after many years بسبب الانفكتيف اندوكاردايتس بسبب يعني continuous destruction of the valves of the heart. Okay, medical management. كمانجمنت medically الفيزيشن شو يسوي له؟ a prompt antimicrobial treatment of streptococcal sore throat. لازم يعالج السور ثروت بسرعة خلال 24 ساعة على مود شنو؟ على مود لا تتطور علما إلى rheumatic fever. يعني ال best medical management for rheumatic fever is its prevention. يعني احنا أهم شيء نمنعها. شلون نمنعها؟ by prompt treatment of any sore throat in the child ranging from 5 to 15 years old. Okay, لازم بسرعة نعالج. خلال 24 ساعة prevents the development of rheumatic fever in most cases. After an attack of rheumatic carditis, there is a risk of recurrence and continuous antibiotic prophylaxis become necessary to lessen the risk of permanent cardiac damage. احنا بالبارت السابق كنا انه ابو الروماتيك فيفر اذا صار عنده روماتيك فيفر وبعده ما صار عنده روماتيك او صار عنده روماتيك هارت ديزيز بس بعده ما صاير عنده انفكتيف اندوكاردايتس، شنو ينطونه؟ continuous prophylactic antibiotic to prevent future infective endocarditis. فهذا ياخذ continuous antibiotic prophylaxis، وعرفنا شلون نسوي له مانجمنت من حيث البروفيلاكسس اللي ننطيه before او pre operatively. زين to lessen the risk of permanent قلنا هذا drug of choice is usually oral phenoxymethyl penicillin until the age of 20. هذا اللي ينطونه phenoxymethyl penicillin لحد ما يصير عمره 20 سنة. For those allergic to penicillin شنو ينطوهم؟ sulfadimidine should be given. Okay. Then dental management. Acute rheumatic fever patients are exceedingly unlikely to be seen during an attack, but emergency dental treatment may be necessary. أبو acute rheumatic fever يعني كلش نادرا انه يجي للدنتال كلينيك. اوكي ليش؟ لان عنده many signs و symptoms واكيوت، يعني هي signs و symptoms اكثر شيء تطلع بيه من بالاكيوت ستيج، فما يجي للدنتال كلينيك. انزين patient with a history of rheumatic fever، هذا اللي يجي اللي عنده history of rheumatic fever، صاير عنده rheumatic fever but without cardiac involvement are treated as a normal person. ما صاير عنده cardiac involvement بس عنده rheumatic fever، نعالجه يعني كأنه كل شيء ما عنده. صاير عنده rheumatic fever بس هسه كل شيء ما عنده، يعني controlled وكلش تمام. زين most patients with a chronic rheumatic heart disease are anticoagulated and they should be managed after determining their prothrombin and INR, and the treatment can be done under local anesthesia with vasoconstrictor in consultation with the physician. البيشنت اللي عنده rheumatic heart disease، صاير عنده rheumatic heart disease، شو نسوي له هنا؟
هذا البيشنت ياخذ شنو انتي كواجولنت. ليش؟ لان اكو دامج بالفالف، فاكو dysregulation، ممكن يصير عنده arrhythmia، فاكو dysregulation بين الاتريا والventricles in movement، ممكن اكو heart murmur، اكو يعني اكو circulatory disturbance. هذا circulatory disturbance ممكن يسوي لي clotting، ممكن يسوي لي thrombus، وهاي الثرومبس ممكن lead to emboli. اوكي، احنا قلنا اكو شنو؟ اكو fibrinous platelet complex ممكن يصير بيه dislodgement، وهم يصير بيه يعني يصير يسوي obstruction for certain vessels. لذلك على مود يمنعون هذا الشيء ينطون انتي كواجولنت. مادام ينطوهم انتي كواجولنت فاحنا لازم نقيس لهم البروثرومبين تايم، الاي ان ار، وحتى يعني ال partial thromboblastin time. اوكي، على مود نتأكد انه يعني هم ضمن النورمال رينج، واذا ضمن النورمال رينج نشتغل. زين، conscious sedation with nitrous oxide may be given if cardiac function is good and with the approval of the physician. ممكن cardiac function unappropriate for what? for nitrous oxide prescription. ليش؟ ممكن هذا ال cardiac function مو زينة enough, not good enough to deliver oxygen and the nutrients for all around the body. فممكن عندي hypoxia، هاي الهايبوكسيا وننطي نيتروس اوكسايد يسوي له sedation، يسوي inhibition للrespiratory muscles، لذلك further hypoxia should be suspected. يعني indications for prophylactic antibiotics are only for the high risk patient mentioned in the dental management of infective endocarditis. احنا قلنا بالانفكتيف اندوكاردايتس بالبارت السابق المن ننطي prophylactic antibiotic. اوكي، غالبا يعني American Heart Association recommended antibiotic prophylaxis for many patients with heart murmurs caused by valvular disease, mitral valve prolapse, rheumatic heart disease in an effort to prevent infective endocarditis. بس قلنا يعني بال latest version or latest edition of Little and Fallacy's Dental Management of Medically Compromised Patient textbook قايلين not recommended or not indicated. ما ننطي antibiotic for such condition. other disease اللي راح نشرحها خلال هذا البارت اللي هو congenital heart disease. congenital يعني heart disease يصير ولادي خلينا نقول. اوكي، زين are the most common type of cardiac diseases present in children. هاي التشوهات الخلقية اللي تصير بالهارت هي أكثر الأنواع الهارت disease شيوعا. they can be طبعا بالchildren اللي يصير عند children they can be broadly classified as cyanotic and acyanotic اللي هي نفسها non-cyanotic. شنو يعني؟ يعني مرات congenital heart disease ممكن يسوي cyanosis، ازرقاق بمن بالجسم، فيسمونه cyanotic type، ومرة ما يسوي ازرقاق فيسمونه acyanotic. اوكي، والdental management for each condition حتى medical management for each condition يعني varies considerably. Cyanotic congenital heart diseases. The cyanosis resulted from shunting of deoxygenated blood from the right ventricle into the left side of the heart and the systemic circulation, right to left shunt, leading to chronic hypoxemia. Okay. زين، احنا قلنا بالساينوتيك تايب يصير اكو ازرقاق. منين جا هذا الازرقاق؟ من الهايبوكسيا.
يعني levels of oxygen in blood يعني insufficient for the body demand، ما يكفي. زين، ليش؟ شنو السبب انه صايرة هايبوكسيا؟ صايرة هايبوكسيا because of shunting، يعني اكو عبارة خلينا نقول منين؟ من الرايت ventricle المن للليفت ventricle. احنا نعرف انه بالرايت ventricle اكو deoxygenated blood، والليفت ventricle اكو oxygenated blood. زين، هاي الشنت اللي هي العبارات تعبر من الرايت للليفت، يعني تعبر deoxygenated المن للليفت ventricle. الليفت ventricle شنو راح يسوي pumping المن للdeoxygenated blood. اوكي، من يصير pumping للdeoxygenated blood فالcirculation تخرب ويصير عندي hypoxia وcyanosis. اوكي، زين، they include اكو types، يعني cyanotic هم بي subtypes او sub categories. يا هي هاي شوفوا Eisenmenger syndrome named after Victor Eisenmenger who described this condition. هاي بعد followed teratology after French physician Etienne Louis Arthur followed pulmonary atresia, pulmonary valve stenosis, total anomalous venous drainage, transposition of great vessels, tricuspid atresia. هاي خلي يعني ننطي يعني خلينا نقول رؤوس أقلام عليها وحدة وحدة. اوكي، زين، نجي أول وحدة اللي هي الفالت العفو ايزنمانجر سيندروم. الايزنمانجر سيندروم هاي شوفوا شنو صاير. هسه البولمينري ارتري شبي dilated، بعد شوفوا هاي الشنت اللي قلناها اكو شنت او انتر ventricular septal defect. اوكي، على مود الديوكسيجينيتد بلاد يعبر لهنا. بعد thickening of the wall of the pulmonary artery، لذلك بعد اكو hyper atrophied right ventricle، لذلك سموها syndrome. اوكي، انزين، الفالوت تيراتولوجي العفو تيترولوجي رباعية، معناتها رباعية فالوت. رباعية يعني اكو 4 things. شنو هاي ال 4 things؟ ال 4 things اول وحدة شوفوا هنا overriding aorta. شنو يعني overriding of aorta؟ الايورتا المفروض وين صار ياخذ البلاد من الليفت ventricle. شوف وين رايح، عابر للرايت ventricle. زين، بعد pulmonic stenosis او pulmonary stenosis. pulmonary stenosis صاير تضيق بيمن بالpulmonary artery، العفو هذا الpulmonary artery، هذا الايورتا. اوكي، بعد ventricular septal defect. شوفوا السبتال defect على مود يعبر الديوكسيجينيتد بلاد اللي هنا. بعد right ventricular hypertrophy. هاي tetralogy of fallot. زين، بعد عندي البولمينري اتريجا. هاي البولمينري اتريجا تصير فقط بمن بالبولمينري ارتري. زين، شنو معناته اتريجا؟ اتريجا معناته تضيق، يصير اتريجا بمن بالبولمينري ارتري. انزين،
زين بعد pulmonary valve stenosis. هنا هم تضيق بيمن بالpulmonary valve. بس شنو الفرق هاي الاتريجيا عن الستينوسس؟ الاتريجيا هي يعني absence او completely closed، يعني هذا الpulmonary artery completely closed، اما هذا stenosis تضيق، فقط تضيق مو complete closing. اوكي. بعد total anomalous venous drainage. بعد transposition of gray vessels. بعد tricuspid atresia. انزين الترايكاسبيد اتريجيا هو ياهو الترايكاسبيد فالف، هذا اللي يفصل لي بين الليفت العفو الرايت ventricle والرايت atrium. هذا يصير بي اتريجيا، يعني مو completely closure. اوكي. زين شنو الترانسبوزيشن of great vessels؟ الترانسبوزيشن of great vessels يعني هسه احنا نعرف انه الايورتا ياخذ منين؟ من الرايت فنتريكل. زين والبولمونري ارتري ياخذ من الليفت العفو الايورتا ياخذ من الليفت فنتريكل، والبولمونري ارتري ياخذ من الرايت فنتريكل. هنا ينعكسن. اوكي. هذا ياخذ يعني هسه الايورتا ياخذ من الرايت والبولمونري ارتري ياخذ من الليفت. انزين بعد شنو عندي؟ بعد عندي التوتال انوماليس فينوس درينج، هاي نسيناها. هاي شنو معناتها؟ معناتها البولمينري فينز، الفور بولمينري فينز abnormal. وين تروح؟ تروح الرايت اتريوم. اوكي. الفور pulmonary veins تروح للرايت اتريوم. هو احنا نعرف انه البولمينري فينز شو تسوي؟ bring the blood من اللانجز وين تصب بالليفت اتريوم. هنا بالتوتال انوماليس فينوس درينج تصب هاي البولمونري فينز تصب بالرايت اتريوم. اوكي. انزين هاي كلها يسموها cyanotic. زين patient may crouch to improve venous return, but eventually polycythemia with hemorrhagic and thrombotic tendencies develop. Finger and toe clubbing develops. After 3 months of age, if untreated, 40% of patients with cyanotic heart diseases or congenital heart disease die within 5 years. زين يعني شنو كراوتش؟ البيشنت مو deoxygenated cyanotic، قد ما يحاول يقعد يرتاح على مود شنو يحصل اكسجين، مو يزيد الحمل، انه من يسوي اكسرسايز يحتاج مور اكسجين، بس من يقعد يرتاح الاكسجين فاليوم نيدد يقل. انزين لكن still انه حتى لو يعني قاعد وارتاح بس still عنده يعني هايبوكسيا. هاي الهايبوكسيا شنو راح تنطيني؟ على مود الجسم يعوض، يسوي لي polycythemia. polycythemia يعني شنو؟ increased number of erythrocytes.
ليش؟ على مود for carrying more oxygen. انزين بس هاي البوليسايثيميا من يزيد النمبر اوف erythrocytes اخير شي راح كاند ستيج مالت البوليسايثيميا يصير ديبليشن. بمن ديبليشن؟ بالستيم سيلز اوف بون مارو. تخلص الستيم سيلز. من تخلص الستيم سيلز اللي هي تنطيني المايوجينيك سيلز. المايوجينيك سيلز تنطيني الار بي سي وتنطيني البليتلتس وبارت من الواي بي سي. اوكي، فمن تخلص الستيم سيلز او المايوجينيك سيلز هنا راح تقل عندي البليتلتس. ماكو بليتلتس، فشنو ينطين؟ هيموراجيك تندنسيز. اوكي، بعد فينجر تو كلوبينج. ليش؟ هايبوكسيا. انزين بعد ممكن lead to what؟ death خلال 5 years. انزين الثرومبوسيس ليش يصير؟ احنا قلنا انه البليتلتس تقل بالبوليسايثيميا. زين الثرومبوسيس ليش يصير؟ قلنا احنا بالبوليسايثيميا شنو صار increase بالار بي سي، وهذا الانكريز بالار بي سي راح يزيد الفيسكاسيتي اوف بلاد. هاي الانكريز بالفيسكاسيتي اوف بلاد ممكن يسوي لي ستيسيس. هذا الستيسيس يسوي disturbance بال blood circulation، فيسوي لي ثرومباي. اوكي، انزين بعد التايب الثاني اللي هو الاساينوتيك. الاساينوتيك congenital heart diseases ايضا يقسموها الى 2 types. التايب الاول هذا no shunt، ما بي عبارة، اللي هو شنو؟ الايورتيك ستينوسيس. اكو تضيق بالايورتيك فالف او بالايورتا هو نفسه. bicuspid aortic valve بعد معروفة من اسمها. correctation of the aorta. كل المشاكل شوفوا او اغلبها جاي يصير بمن؟ بالايورتا. زين شنو الكوركتيشن؟ الكوركتيشن معناته هم تضيق. اوكي، انزين بعد ديكستروكارديا. الديكستروكارديا هي احنا بنعرف انه النورمال هارت يكون slightly tilted to the left side of the body، بس بالديكستروكارديا يكون tilted الميل للرايت. زين بعد mitral valve prolapse، ممكن يصير prolapse تهدل بالmitral valve. او اكو التايب الثاني مالت الساينوتيك بي شنت، بس يا شنت مو رايت تو ليفت، لا احنا قلنا الساينوتيك بي رايت تو ليفت، هنا ليفت تو رايت شنت. يعني البلاد الاكسجينيتد يعبر على الديوكسجينيتد. هذا هم يسوي لي ساينوسيس؟ لا ما يسوي لي. مثل من atrial septal defect، يعني الديفكت السبتم هنا هسه هذا نورمال. شوفوا هذا السبتم الموجود بين الاتريا منا هذا يصير بديفكت ينفتح. اوكي، انزين ventricular septal defect ممكن. بعد patent ductus arteriosus. هاي patent ductus arteriosus normally عند child، بس تالي يصير بها closure. انزين المفروض ماخذيها يعني انتو بالامبريو. الدكتس arteriosus يصير بين الايورتا والبولمينري ارتري، هنا channel مفتوحة، بس with age يعني راح يصير بها closure، هنا ما يصير بها closure. اوكي، some congenital heart diseases start as acyanotic and become cyanotic with time. هي تبدي acyanotic
لكن تتحول إلى cyanotic with time. Most of these cardiac defects are well tolerated in utero. It is only after birth that their anatomic and hemodynamic abnormalities become evident. يعني مثلا واحدة من الدكتس arteriosus يعني احنا قلنا نورمال هي نورمال عند الفيتس، بس تالي with age لازم يصير بيها closure. لذلك انه نورمال تالي تعتبر abnormal. اوكي، والهيمودايناميك abnormalities تطلع. زين، congenital heart diseases most commonly diagnosed through echocardiography confirmed by cardiac magnetic resonance imaging. congenital heart disease يعني شلون يسوي لها diagnosis؟ بالايكو وحتى الام ار اي. زين، early correction of the congenital defect لازم يسوونه often by transvenous catheter technique. احنا عرفنا انه الكاثيتر يدخلوها through veins وحتى يصلحون الفالف. ممكن هم يسوون repairing للseptal defect through catheter by catheter. okay، هو ال treatment of choice. More complex defects may require an operation, open operation مو catheter. medical treatment هاي complicated defects يحتاج إلى هيك. medical treatment may be needed for the management of pulmonary edema, heart failure, polycythemia, infection or emotional disturbances. okay، لازم يسوي له medical treatment. medical treatment المن للpulmonary edema ممكن لأن اكو incomplete oxygenation. يعني لو تتذكرون مثل الهارت failure اوكي هم صار عنده pulmonary edema. هنا congenital heart diseases هم يصير عنده pulmonary edema. زين، heart failure, polycythemia, infection or emotional disturbances. إذا صار infection أو emotional disturbances راح يزيد اللود على الهارد. لازم يعمل يزيد البومبينج فورس مالته، يزيد البومبينج ريذم والريت، فلذلك الأكسجين ديماند يزداد. وهو لازم يعني احنا قد ما بينا بالكونجنتال هارت ديزيز نقلل الأكسجين ديماند. فميديكال تريتمنت to reduce الانفكشن أو الemotional disturbances على مود نقلل اللود على الهارت. Modern surgical and medical care helps children survive into adult life, and patients are then often called adult or grown-up congenital heart diseases. يعني تطور العلم والجراحة وحتى الميديكيشنز اللي جاي ينطوها يعني جاي تخلي هاي الأطفال اللي عندهم congenital heart disease يعيشون. Nevertheless, مع ذلك complications observed in adults who were previously thought to have a successful repair of congenital heart disease include. يعني مع ذلك مع تطور العلم انه بعدهم يعانون من مشاكل، تبقى عندهم مشاكل. الاريثميا، valve disorder والcardiac failure والresidual defect still predisposed to complications such as infective endocarditis. still okay. زين، dental management. The most important aspect for dentists to consider is how well the patient's heart condition is compensated. Consultation with the physician recommended. أنا أهم شيء بالdental management for congenital heart disease أعرف which type، يا نوع cyanotic لو acyanotic. ما قدرت أعرف أسوي له referral للphysician على مود هو يقول لي شنو السبب. السبب إنه بالcyanotic أنا لازم أنطي prophylactic antibiotic، أما الacyanotic not indicated. okay. Patient with heart disease should take their medications as usual on the day of dental procedure, should bring all their medications to the dental office for review at the time of first appointment. لازم يجيبون الأدوية. أي مريض يعني من أي medical condition لازم يجيب الأدوية للدنتال كلينيك على مود نشوف شنو هاي الأدوية ونسوي له dental management according to those medications. Patient with a stable heart disease
receiving a traumatic treatment under local anesthesia can receive a treatment. هو عنده stability بالهارت ديزيز مالته ويعني controlled وكل شي ما بيه. نقدر نوفر له التريتمنت. نعم نقدر نوفر له التريتمنت. late morning or early afternoon appointments are advisable على مود نقلل السترس. زين يعني بكل الهارت ديزيزز احنا قلنا late morning early afternoon advisable كل الهارت ديزيزز خلال 3 محاضرات. stress reduction and good analgesia should be provided. أكيد ليش على مود نقلل السترس. limited use of vasoconstrictor with aspirating syringes على مود نقلل اللود على الهارت هاي الفازوكونستريكتور والاسبريتنج سيرنج على مود لا نسوي توكسيسيتي. هاي وحدة. 2 على مود لا نسوي direct injection of the vasoconstrictor into the bloodstream. ليش؟ سوينا هيك راح نزيد الاكشن مالت الفازوكونستريكتور. اوكي ليش؟ لان بالنورمال local anesthesia physiology يصير slow absorption for the vasoconstrictor. زين وحتى local anesthetic agent. retraction cords containing adrenaline should be avoided. نفس الشيء هو vasoconstrictor الادرينالين. conscious sedation preferably with nitrous oxide can be given with the approval of the physician. ونفس السبب اللي قلناه بالrheumatic fever. general anesthesia should only be provided by expert anesthetist in hospital. general anesthesia هم يسوي relaxation of the respiratory muscles يعني مثل النيتروس اوكسايد تقريبا يعني هم يسوي relaxation respiratory muscles. further worsening للhypoxia. bleeding tendencies due to platelet dysfunction or coagulation defect be evaluated and managed accordingly. نعم. And then there may be susceptibility to infective endocarditis, so prophylactic antibiotics should be used with the following cases. unrepaired cyanotic. شوفوا cyanotic including those with palliative shunts and conduits. completely repaired cyanotic with a prosthetic material or device by surgery or catheter intervention during the first 6 months after the procedure. هاي يعني قلناها بالparts. prophylaxis reasonable because endothelialization of prosthetic material occur within 6 months. هاي قلناها. بعد إذا كان repaired congenital heart disease with residual defect at the site or adjacent to the site of the prosthetic pouch or device inhibit endothelialization قلناها. بعد هاي العبارة أيضا نصا قلناها بالparts prior to cardiac valve surgery or replacement or repair it is recommended that preoperative dental evaluation be performed إلى آخره. oral manifestations delayed eruption of both dentition. شنو راح نشوف بالoral cavity مالت البيشنت suffering from congenital heart disease. أول عنده delayed eruption of dentition تطول يلا تطلع الأسنان مالته. اوكي بسبب هاي الهايبوكسيا decreased hypoxia and the nutrient supplementation okay to the multiple growing organs of the body. enamel hypoplasia for the same reason. teeth often have a bluish white skimmed milk يعني مثل القشوة احنا نسميها مالت الحليب المقشرة يعني جزء بيه قشوة جزء مثل القشوة المقشرة. appearance and there is gross vasodilation in the pulp, greater caries and periodontal disease activity. ليش؟ لأن غالبا البيشنت مال congenital heart disease ما يعتنون بالصحة مالت الفم مالتهم because of poor oral hygiene, lack of dental attention. يعني الله يعينهم يعني عنده فتحة بالقلب والأهل يجيبونه منا ويودونه هذا الطبيب يعني يتردد بين الأطباء والله يعينهم يعني. after cardiac surgery transient small white non-ulcerated mucosal lesions of unknown etiology may appear. حتى يعني تطلع له mucosal lesions ما يعرفون السبب مالته بعد السيرجري cardiac surgery. thank you all for your attention. يعني
أتمنى أنه افتهمتوا الأشياء اللي تكلمت بيها واللي شرحتها. وإذا اكو أي سؤال أتمنى منكم تتواصلون وياي بالجروب الخاص. شكرا جزيلا، مع السلامة.